bathi sizokwazisa uYesu amba nomuntu athi ehlabela athi mbonile undithwalile thiyamazi thingikabuye musukuthulisa welungazi uthetha umuntu amaziyo uthetha umuntu ombonileyo uthetha umuntu omfileyo uThixo mbelekile ngoba uThixo unexesha mama uma udawuwa angabisa kuyeka uzihambele asikuThixo akubeleke uthi uyathi xa ujonga ngabo benkulunkulu uthi idlule kanjani hayi haleluya akuphendula athi jonga ngela xesha ubudlula phaa ubungazihambeli kodwa bendikubelekile ngoba uyabeleka uThixo ngoba uyabeleka uThixo ukuphendula uba wayekade uyincina nje wenze njani kanti wabelekwa ngoba bathi abakuyo uyabathwala bakhe uyabahola indlela yonke Makaziwe uThixo uyabona ibakha ngoku unekela ingathi kwaka ibakha maliphume uyamkhazi uThixo ngoba abantu badinga ukumazi thula kanjani ngoba wenzela inceba you are nothing absolutely nothing wawungumfana wena ngoba kusindiswe wena namhlanje unamona ngento kaThixo bayaziwe lento asikwazi uThixo waka asikwazi uthula asikwazi uthula lekwankulu kangaka bandla Nkosi yami Mateyu isahluko 10 ewe sifika naba abafundi abalishumi nababili isengaba befundi bayathunywa Hallelujah. Verse 1 Wasa wababizela kuye abafundi bakhe abalishumi elinababili uYesu ungumuntu what you call in order ithi iBhayibhile waza wababizela kuye izama madoda ake sihlale phansi kunodaba ixesha lami liphelile I'm about to depart but angifuni uhamba nezinto zigcwele apha kum ndifuna kanti hamba ndishiye umsebenzi ukhuleka ndifuna xa kufika usuku lokuhamba kwam ndishiye ilifa lihamba ngoba ukhohlakele umntu ongafuni umazisa lo Thixo uthi Yesu yizani ndinigcwalise ngodaba lukaThixo ukwenzela kanti ngekho niqhubekeke nomsebenzi
bathi noma bazalidinga igunya wabanika igunya phezu kwemimoya yonke engcolileyo. Ibandla linikezwe igunya. Why ungayisebenzisi authority uThixo akunikeze yona? Funda mama. Ukuze babakhuphe nelokuphilisa izifo. Not to entertain them. Ufakwe ba? Not to entertain them. Ufakwe ba? Bakuni lukamzimba. Not in that, but to cast them out. To cast them out. Not to entertain the spirits. Imandla namhlanje kumele lifike kwi-level not to entertain the spirits, but to cast them out. Out. To cast them out. Out. Sing a continent anymore. Sing a continent anymore. To cast them out. Phillipi. Return to the swamp. Go to 71. Phillipi. Izifo. Mikhuhlane yonke. Uma besingadlala upuce simdlala nodemazana no hide and seek, bekuzangena abantu baphile, not only in the spirit but enyameni. Abantu bangene begula. Ayazi izinto into yethu impilo ngamaprofeti babukhokhi. We need to wake up. Makaziwe uThixo. Asikhathi foko ikathika. Sikhathi uThixo ngamandla. Akanamandla ngoba intwana amandla aphelelwa. But my God, hallelujah. Siyagula kodwa sinajika ngapha. Where is the church eyanikezwe authority yokuyelela izifo zonke zithi cwaka? Zithi cwaka. Zithi cwaka. Uzakwaziwa kanjani uThixo wethu xa sonke sijayivela isiginci esinye? Niyangiva bantwana? Amen. Hallelujah. Sikwaziwa njani? Wayisimlimita uThixo. Wayisimlimita. WayiThixo wethu simenza mncinci. Yini? Enkosi mamdingele ngoba ngoba sizoshumayela ngobona wana this wana that. Imandla malimazise. Ilizwe lidinga ukumazi. Bazomazi kanjani singabaxelelanga? Manda kabasaka labosha. Bazomazi kanjani ngoba sithule thina. Thina yonke into ukuthi right. Ngenxa ibasi right thina asitakwazi umazisa. Emsebenzini wakho awaziwa noma usindisiwe. Uzakwenziwa njani? Uzakwenziwa njani uma uyahamba nomuntu
ukutya kungekho, izinto zingekho, imeko zibhetha, ukufa kulapha kukudabulisha, but wena uphakama uthi kubabonke uThixo akekho njinga. Sithi isimo sibhekene nawe kodwa kube usithi kubo bonke. Amadoda ndithi isimo sijongene nawe esweni kodwa wena ubusithi phakathi kwabo Thixo akekho njengawe. Makaziwe funda lizwi. That's true. Yes. Amagama ke abapostile abo. Yeke leyo. Siyabazi bayi-12. Andibazi. Oh. Okay. Verse 5. Verse 5. Abo bashumili namabini wabathuma uYesu. Bathunyiwe. Akuba bayalile. Kunentombi endisikelelayo, intombi yaseSamari. Come on. Osile le ntombazana ithe yohlangana naye ayizange ithume. Zange ithule. Ihlangana naye equleni. Hlangana naye equleni. Ayithulanga futhi ufalangeni. Ithe yohlangana. My Bible says yalaha umphanda. Yangena esixekweni. Yamazisa uYesu. Yathi kudala ndihamba. Kudala ndinamadoda. Kudala ndijona. Kudala ndithakatha. Kudala ndinqila. Kodwa zange ndayibona indoda enje. Indoda ethetha izinto zam ndingakhange ndiyixelele. Uthule wena. Wena uthule, wethulele ntoni? Thulele ntoni? Thulele ntoni? Khawuzibuze. Ndithulele ntoni? Wayindithule ngoba wenzelwe inceba. Akalulu usindiswa. Uba uthi ululu usindiswa uzuzapha. Akalulu usindiswa. Ngoba ka usindiswa kukhona izinto efuneka uziyekile ozithandayo. Ozithanda kakhulu. Uthi ke ngoku sewenzelwe le nceba. Then udecide uba mawuthule wena. Uyenze yakho. Ayisiyo yakho le nto. Ithethe ngokungafikisiyo. Unasogqiba. Seningasingi endleleni yendlala. Ngamanye amazwi ngicela ukuyithetha ngendaba yami. Mna ke prophetess Kanjo. Ningasingi. Ngoba uyingxaki umzalwane ohambe bheka. Hey. Ohambe funa uqonda ihambo yakhe. Ngoba once wasinga aba bantu ba around wena baza kuxelela imandate yabo. Bakususe kule ndlela yakho. Right for wena. Uthi ke uYesu kubo zeningahambe nisinga. Bambani ukutsho kwam. Hambani ngokutsho kwam. Bambani imiyalelo yam. Zeningahambe niqonda le nto. Niyaniva bangcwele. Ningangeni nasemzini wamaSamariya. Ningangeni nasendlini yamaSamariya. Ningangeni. Nihambe. Le jeni ukaThixo ufuna abantu abahambayo. Yebo. Yothi abantu abahambe bangene.
Okay, sisiye ku verse 7. Verse 6. Yani ke kanye kwizimvu ezilahlekileyo. Thixo wamazulu. Into esifunayo sifuna abasebefumanekile. Noma seshumayeza abasebefumanekile. Sithini ngaba abalahlekileyo basafuna ulandwa. uThixo namhlanje ebusuku ngicela unimamele. uThixo namhlanje ebusuku yiyani kwizimvu ezilahlekileyo. Ubalalisha lokubuthi iventileyo pulpit namhlanje ngoba uzawubuzwa nge-25 August 2023 kwakuthe hamba wenzeni. Minintsi iminyaka usindisiwe kodwa khona umntu ayi-one, akhona emvu eyi-one emazile uThixo ngawo. Uthi uThixo ke namhlanje ebusuku okay ke akekho, but as from tonight ukubheka phambili hamba bheke ezimvini. Siyeke thina ngoba sizaqemba lento ithethayo siyayazi awuphume bheka kwabo abalahlekile. uThixo ba-lost, the lost sheep. They don't understand themselves. Abazazi noma bangobani badinga umuntu osezazi angene kubo abaxelele ngoYesu. Uzamshumayela nini uYesu emsebenzini wakho? Uzamazisa nini uYesu efemelini yakho? Libelethela amazembe basha. Hayi masikwa andu angene. Hallelujah. Okay, fine. But ke wokumveza nini yena? Abantu uYesu bamshumayela bamenza isigebenga. Uzakwaziwa njani umbeke wasisigebenga? uYesu nothando mveze njalo. uYesu nobubele mveze njalo. Verse 7 uyohlala phansi. Zenithi ke kanihamba. Sho. Zenithi kanihamba. Suze niyazilengo. Isibusi. Sipesu. Isaka sase sipesu. Seniti kani hapa kutumze.